Uruguay. Bienvenido, Corbata y los guapos del chamamé. Muy buenas tardes, mis queridos amigos. A todos los emprendedores, a este organizador, mi amigo Fernández, muy buenas tardes. Para él, por supuesto, y toda su gente trabajadora. Vamos a empezar con este temita, que también lo traigo. Hay muchos chamameceros que tienen esta letra, me pidieron esta letra y se las voy a hacer. Gauchito Gil Milagroso, un día yo te busqué, una plegaria elevé, una busca de tu consuelo, me aferré en tu rojo pañuelo, y allí las gracias encontré. Con devoción y con fe, te dejo este chamamé. Escuche lo que tiene el amigo el negrito Jiménez para darle esta guaina. En un rancho tengo carne y se yunta de gallina y ya tengo la cocina para todo mamá. Tengo una mesa de pino con pastillas por ahí que te gasto y yo llamo a oloroso de vecino. Mira lo que tengo yo, cabrita. ¿Y Mayrito? Me falta la mujer. A mí sí, yo hace rato que se me fue. ¿Sí me la llevó el señor? No, el de arriba, el otro de dos patas.
Son mañeros, algunos viejos chistes la llevan y tal. Tienes razón. ¿Sabes lo que tienen? Tienen hambre. Ese es el pata de bolsa. El pata de bolsa, sí señor. La Carlita dice, mira lo que tenía aquel cristiano. Tengo un rancho, tengo casa, dice yunta de gallinas, y ya tengo la cocina para como todo más. Tengo una mesa de pino, no cuánto se voy a curar, si entre tanto yo yaguá, el oro se te vecina. Otro de los locutores, muy grande y grandioso, de la criolla sin saber, muy amigo del negro. Ya llegó mi amor. Vamos la gente de la criolla a bailar, a bailar. ¡Échale de Guajabati! ¡Ponga la música! ¡Ponga la alegría, maestro! ¡Estás muy lejos, negrito! ¡Sigue la música, sigue las melodías! ¡Sigue Corbata y los guapos del chamamé! ¡Una sonrisita, mi guapo! ¡Échale pate! No soy de mucho bailar, Jesús. ¡Ven un Zapucay, Joel! ¡Lindo chamamé para un zapatear! ¡Zapateale, zapateale! ¿Cómo dice? Yo tengo miedo que se me caiga.